വെച്ച് നോക്കും. തിരിച്ച് മണത്തിരിച്ച്. ഇത് നോസിന്റെ അവിടെ വരട്ടെ. വെച്ചോളൂ. നല്ല മാസ്കാണ്. Buyurun memur bey. Uygulama var gençler. Evet buyurun. Dışarı maskesiz çıkamıyoruz, bilmiyor musunuz? Unuttuk ya. Birden çıktı da o yüzden. O zaman biz size ikram edelim. Olur. Güzel olur hatta. Bizden olsun. Çok sağ olun. Teşekkür Buyurun. ederiz. Teşekkür ederiz memur bey. Teşekkür ederim, Sağ olun. Bayıldı kerizler. Koş. Ver şunu. Ver şunu kardeş. Hadi görüşürüz kardeşim benim. Kaç.